Black Hole. Well then. Well, anyway. Vem cá, Loki. Tô se equilibrando aqui, ó. Mas tá achando que tô brincando. Aí, pronto. Vem cá, Loki. Fellers? Hold on. Hello, sir. Hey, we partner. Don't want more of your How you mess. Doing? My head. Gentlemen, I saw your faces right today. Hello. I wonder Hola. If they so, would like to withdraw some prosperity and a good new life here. Hello. Hi, miss. Manuel.
Hola, señor. You, mister. Coming on, girl. Ma'am? Hello. She videos the eyes. Head on. You can't be great. Yeah. Easy now. Oh. Só para esperar a hora de dormir. Deve ter algum tipo de animal de caça. Okay.
Whoa now. Tranquilo, mujer. Come on, lady. Slow it. Relax, lady. Okay, Missy. Vamos. Thank you.
vale nada. All right, girl. There.
Here now! Don't worry, girl. Vou pôr um spot com uma maior. You're a good filly. Nossa, esse cavalo não dá, não. Easy now. Let's go, girl.
Oh boy. I'm on my porch. Stay calm, girl. Come on. Let's get. Then. Okay. You're good, you're up.
You're a good girl now. Easy now. Head up. Well done, girl. You're just it wasted. Ain't a big deal. Hey, hey, easy. Yes, you got me.
burro, é boa. Ok. Oh, meu Deus. Palhaçada, velho. Tá brincando comigo. Vergonha. Vergonha. You're a good filly. Nossa, morrer de novo. Bem grave, gente. Slow now. Boa,
of here. Cool it, Missy. Onde veio esse tiro? Hey, partner! Get away from me! Mom!
Here. Let's go, girl. Hmm.
All right, girl. Será que ele mesmo camarada? É sonho. Não tem como conseguir. Ok, Missy. Easy there.
acabou, acabou. Vamos ver como é que tá. Isso, então. Sem mais. Acho que até amanhã.